Thank you very much, so why? Because I meet Naga girl in the middle of Sabide. Salam. Ayo te nani. Mai te ke nyo? Mong mai ne ba nyo? Bye. Achanak pra ahi na. Bishi khai di ase. Tu cha bi khai na sawo ena le. Na. Na khaile to biya pai, sabi. Khabo lagibo. Mana yang tu nyuwe khalap e. Kem sikai, gung sikai, hakanya ke. Mai teke. Khalap dinga kam teke, si hawa maka ke chong hawa, han ki mam kai. Mam habo de si school te si an magam puke. Ere. Hi. Ita. Hi, Iru. Mangkai ga, mangkai. Sheep, ase tu etu tu sheep. Sheep. Hey, mai pia. Sheep ye mam ga, sheep. Okay, bye. Bye bye. Hey, bye bye. Bye bye. Tishu kumam, tishu kumam. Tishu kai. Takling, takling. Takling. Man cute ase ka. Aban che. Hama aban che. Aban ya an che. Mai teke, thank you. Ama. Hola, Corona. Wow, cute. His earring. Mai teke nyo. Mong mai ne ba nyo. Bye. Yuma, mam sakuli. Meh, yuma. Yuma, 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 cute, cute. Yuma tu aga, yuma tu aga. Shampai. Etu moza para khai dia ase. Etu guru beef, beef la mangso ase. Hoile bi over gorom ase. Moza para khai dia ase. Akhar la ghas ase. Etu bichoni ase. Takhan toh revenue tu etu para generate tu kure. Sabi. Wow. Akhar aro sen la ghas ena koi. Etu ena kam kina kuri aro price kiman ase ekbar koi diba de. Ira puka khaise. Puka khaise. Abo kam baki roise to. Sob kat palai dibo. Acha. Acha, white, white na, white. White khan to philai dibo. Philai dibo. Black to rakhibo. Rakhibo. Black to rakhibo. Acha, to kina philai, etu philabi de ekbar. Ha. Na, etu phalabo na, etu rakhibo. Etu to rakhibo. Wah. Dikhi na nadikhi? Wah, me anke. Iman bhal para philai. Etu bhal hobo. Koi, complete kura etu. Etu bhal. Etu complete kura. Price tu kinaka? Poisa kina paisa per kilo? Pura black lagibo, pura black, wah, black. Pura black thakise hoile tu. Oh, etu kala, kala na bungja tak kuribo. Kala, black, bari lagibo. Acha, acha. Per kilo? Bahut dam na? Kala hai na? Etu rakhibo. Ekta rakhibo, to kala. Pat karami. Ye to na 26 minute kya? Hello, hello. Yohan tai ni to barite video kori kori. 1 ghonta 26 minute video ya. 1 ghonta 26 minute. Haba ya hacha ni ma khonga yong sharpening stone. In English, sharpening stone, this one. Dar. Hello. Acha. Again, this one how much? Hachanga ma 5500 price cost. Aru etu kina kuribo etu? Acha, this is sharpening stone na? Koi, acha, sharp kuribi. Acha. Too cost, yeah. Yeah, this one, this is stone. Hawa jak tak pa tu ong pa loss nohoi, etu tu philai dia khan bi loss tu nohoi. Aru bi etu akra pari khan ki banabole ase, etu dikhai dibo de. Check and check. Biale apna time tura bade kam thaki uthi. Dos. Dos, salam. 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 Bye. Opi. Kete salam. Mai tike nyu opi. Katol kuti, katol, plong, plong. Plong montang bana ke hak kanya. Hai wang ni ke nyung among sa ha tu. Birthday. Chomong sinyak 24, 24. Joint family ke niki. Khotom hobo etu. Sabo. Sabo. Bishi bhal ase. Bishi bhal ase. Moikhan toh katol koi de, etu ke. Katol na? Katol kobo. Katol. Aro dusra manu khan toh polong koi. Polong na? Polong, polong. Hoi. Hoile bi bishi taste ase. Etu khotom kuribo na nai? Nai, etu na paribo. Na? Bishi gorom ase na? Bishi gorom na? Oh, aro sabi. Etu tala guti olop bishi dangor ase. Guti na? Aro etu ki kuribo? Etu guti kuli toh? Etu toh khabole bi pare. Sabji bi bishi taste ase. Mas hobi, mangso hobi, thik mile. Camera te sai na koi. Thik mile. Thik mile. Etu toh tulabo de. Tulai kena sun te sukabo. Sukai kena tala chamra phelabo, chutu chutu kena kati kena khabo. Alu nishina. Acha. Aro next etu ase. Aro etu next bi, etu bi. Etu bi eneka ase. Sabo. Khator. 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 Plong. Plong. Plong kobo. Etu bi bhal ase. Ka to koi ka kam te bong mai ni ai ma cham cham ma. Am hong kam te gai mo. Ma mai chong ka. Class 4, right? Oh, 4. Oh, okay. Aro ya. Dekho, dekho, dekho. Oh. Ngat ching ni ba ni mak chek la ba. I'll try to bring more videos, but see, it's raining. Yeah, pani puri ase. Wah. Etu bichi de anibo de. We'll see you in the next episode. Bye.